Tinini sing Tripura Rajyani Hayung Hani Bubagra Maharajangka Angshi Pradut Kisurya bo সরকারিভাবে কোনো ঘোষ নাইয়া ও হায়ুনি রাজাংকা তিনিন থেকে নারায়ণ মেদাগি জাখা রবীন্দ্র দেবরমা গড়িয়া মানাই রবীন্দ্র দেবরমা গড়িয়া মানাই সিনিয়াকো ও রবীন্দ্র দেবরমা গড়িয়া মানাই চ্যালেঞ্জ কে চ্যালেঞ্জ 12 তারিখ নুগ্র Bayap song norok ano chajak ya phanong di eba chaphano chajak di haipano tinang o video no mas nam sinai ni wan sukui no video nang snam kha norok bo saimano tabuk Tripura belai khano viral ngai tongmani khe kaka korno Bijoy Jamatia je puro sakno angno raja angno narayan nei gosi puroni simi kaka narayan versus kaka Goriya Baba tai kaka Devguru versus chini koktuma thumnai ata Ajit Debormani bisingo controversy choloi tongmani tinini o video je ang chajagya borok no chajagya kheno kok sanai pheba omo kaisa religion eba god ni topic no tei controversy chengmani ba ang religion ni kok kisa misa sajagui mano pheba ang keboni religion no chajagya engge eba naslerei samaniya aboni bagai ang sekang no sau norok hamya tawan sokdi henke tini ke ang pura expose khlaiyano khorokcha je chini narayan ko sinai o baba no henke phaidi puila cheng silayano korno Bijoy Jamatia kuboida Tripura ni bubagra eba hayung ni matai Sri Narayan phaidi video clips nai no cheng bono reply layano Tinini sing Tripura Rajyani Hayung Hani Bubagra Maharajangka Angshi Pradut Kisurya bo সরকারিভাবে কোনো ঘোষ নাইয়া bono public rosi bono raja hupanu bo rajaya Angshi o Hayung Ha Tripura Hayung Hani Angshi raja Bayap song problem ke orni simino chengo je lukurok o baba no joli jamani tamnen ke bo sakno bubagra eba raja gosimani tai chini bubagra Pradut Kishor no bubagra ya ni samani kubuni video rogo ang nukha korno Bijoy Jamatia sakno raja gosiman abo addatik raja eba spiritual ni kokno bo sao nei ihi bayap song o logic kisapano bini kok bai kothogya tangi hinke bo tumung addatik raja eba bubagra hinke bini bubagra ni koksi bo sawi tongon ke tamni bagai chini bubagra Pradut Kishor no raja ya ni sanani nangba bo sakno angke spiritual eba pholani addatik bubagra tai bubagra Pradut Kishor ke lai buma rukjak chini bubagra ni bo sawi manya deba are kaka narayan nung addatik raja phano ungthun haipano bubagra Pradut ni mungle tamni ti sawi bono raja ya hinani nangba 80% tipra sarok tai kubuni bosong rok phano si chini bubagra Pradut no bubagra hini gosioi tong even India ni PM tai Home Minister songse chini bubagra Pradut no bubagra hini gosioi tong nung bubagra Pradut no bubagra ya hini sanai sababa lai buma se tongo chini bubagra ni tai chini noyung ma habugra ni nok dak dak saki ngai bachajak aguliwo nungle tamni bubagra Pradut Kishor no bubagra ya hini sanani nangba ঠিক no tabuk rajtantroni joraya eba gonotantroni jora phano ongui mano haipano live buma rogui thangkangke chini bubagra Pradut Kishor bo chini bubagra no bo bubagra ni bwsani bwsa ongui ajai phainai chini bubagra paithangni bubagra Bir Bikram ni bini busuk aboni bagui no bo chini bubagra asuk bura nini bokhrogo wan songmani kari kheba kaka narayan Angshi Bubagra Angshi Projano palon khainai Angshi Projano nainai ও সারা ত্রিপুরার জন্য প্রজারক বরক যত সি আনি প্রজানো ও প্রজার জনতারণা আংশি নাই নাই যত সারা ত্রিপুরা রাজ্যনি যে মনুষ্য যে তংমানি ও মনুষ্যরণা আংশি নাই নাই আংশি ও হায়ুং হানি রাজা আরে নং বাহাইকে ত্রিপুরানি রাজা তাই হায়ুং হানি raja engkha hino nini thani tam evidence eba tam proof tong je lukurok no raja hinani nangnai sakno angno raja hini gosima baidan nung raja enggi thangnai ba আপনাকে বড় বলে বড় সেই নয় লোকে যাকে বড় বলে বড় সেই হয় কতরংনা সাদিনাই বরক ব কতইং নাই তে কতইংনা সাদিনাই বরক ব কতরং নাই কাকা নারায়ণ নং আসুক বুদা ওয়ান সুংনানি রংলিয়া নং সাকনো রাজা হায়ুনি বুবাগ্রা মাবাই আহাইনো রাজাংয়া যে কোনো মতাই রক বিনি সিনি মুরনাকে আরো এভিডেন্স এবা প্রুফ দঙ্গো তিনি নিরক যত্তনো মনুষ্যরক যে পৃথিবী সাকা যে মনুষ্য সৃষ্টি জানির যত্তনো খানা স্বয়ং নারায়ণ হিন্দ্রক নুকবাই খানা ও নারায়ণে অবতার না ফাইয়া আংশ কলকি নারায়ণ Tamo hintamo Kolki Narayan deba Kolki diba kalki siblasa murkho kalki ingkha kal kok thaini simi sokpayo kal ingkha time eba mol kok borok baikhe mol Hindu scripture ni motewo Kalki Narayan ingkha Lord Vishnu ni final avatar eba incarnation example Islam ni final messenger eba prophet Muhammad engmani hai haipanosi nini kok ni logico klayakho Kalki Narayan bufato Vishnu yasas tai bumang ke sumati singnanang nini bufang ke to Hindu ungnan no karile Christian siko bahake mili khaba bahake nengle Kalki Narayan engkhaba
ও ধরতি ব আনিয়া ফাবসি ও শক্তি আনিয়া ফাবো ও হা তিখক জানে আনিয়া ফাবো ও হায়ুং হা আনিয়া ফাবো সারা ওয়াল ব আনিয়া ফাবো আং বল হাইকে আমরা তৈ দं kaka narayon nung da nini yago o hayung hano bol haike tui tong khikorok suya baba tui haike tasadi kaka ulo khe joto religion ni borok kok phirok puro ke nung dobo kalainai nung bezalo kalainai ও রাইদাংনি পাওয়ার ওংখা স্বর্গনি স্বয়ং নারায়ণ অস্ত্র রাইদাং ও রাইদাং বাই তিনি হা ইংসি দিনকে হা ইংনাই বায়ুং ফাইস দিনকে বায়ুং ফাইনাই বৃষ্টি ফাই দিনকে বৃষ্টি ফাইনাই ভূমিকম্প ফাই দিনকে ভূমিকম্প ফাই আসল জাতই ও রাইদাংনি পাওয়ার থং অমর স্বয়ং নারায়ণী অস্ত্র রাইদাং nini mo butti raidang no bufang bedegori buljagrok nung asakse nini raidang bai je kuno khlaimanu hunke khlaino phunuk sidita lokurok to nono puitu chaya nung nugui no tongkhana youtube ni bisingte social media ni bisingte hunke nung sakni sini mungna ran bagai tamo mung sapano khlaimanye no haino kok bai simi dabri wei hake saitongba abo hai dabranai devguru ama hai dabranai babarok no onek no nugui phajak onek no expose khlaikya haipano nung tabo bo khasina nango nung tabo bujina nango social media wa haino athar pathar kok sama bai engei the na da lukorok jotono siu kaham ga kaichamo lukorok ni thani belaino bezal nai nang tai nini otopi khai tamo nini otopi nini motok nini otopi ngai flight by the international ni tubiri phajak kamo nung kubui se adhatik raja eba adhatik bubagra eba spiritual king kangke nini tupi to sorgo eba heaven ni simi se sokpaina ni kokbule tamni abo international rok ni tupi sokpaina ni kalai khaba murkho baba international da nini tupi snamjak bini mo flipkart order mani tupi no soltongkha ge bayab song ani simatile o kaka korno bijoy jamatia bo khikrok suya baba se bo sakno claim khlaimani bo bebang no faltu abo bebang no tatal norok bono puitu de cha bole ang saimenya but angle puitu chawi manya ang puitu chaya tamni hunke bini kok samarok kisa phano line kerei tai chini bubagra product no bubagra ya hinai hinmani bisingte ang bono belaino chajakliya phia tabukte kaisa muni kotha kok hunke omose sakno baba eba mtai mannai eba ke mtai ni gosinai bai te khoroksa mtai mannai eba mtai ni gosinai se tabuk nga kok bangai mohabharat cholilai tonglaisyo jengsiu kaka narayon no tatal nei kok phiroknai ingkha robindro goria baba bosaka korno bijoy jamatia bo mtaya eba bubagraya te bubagra product no hinmani aba bini chalia te bo sanskrit kok bai mtai kok saw ni sawai bo kok bo phiroka tomono nung mtai mana hingke ani kok no phiroki mana hini saka phia ayang kaka narayon bo bono tam kok phiroka ke robindro goria baba mannai bo musuk sikok se hini saka tai bini mongai kes rnai hini bo saka aboni ulo tabuk Robindro Goria Baba belai kheno bo jolijak bwskang bangla calendar ni 12 tarikho bo musuk sikok ni proof marnai tai bo kubunyo narayon ke aboni bo proof marnai ni saka Baba Goria tabo bwskang bangla calendar ni 12 tarikho tamo ungno abo chung bwskang gono silainai sabosi afur mohabharat da cholino eba hayung destroy ingida koli yok pai thangno tamnen ke narayon soyong avatar kolki narayon si o hasa ko phaigan keba koli yok pai thangno ungkhana hinang wansugo Ngete baba syabe khak tabu kaka devguru kok tuma thumnai ata oji devborma no belai khena jolijak tamnin ke ata oji devborma kaka narayon no kok singpuro devguru ni mung nawi example rimani bagai devguru tabuk bono kes nai hnai warning rikha haipano ayang ata oji devborma bo siring khlai tonglia social media ni through tei devguru no tebo expose khlai rikha je devguru agi tatal kok samarok no tebo khuklai sawi rikha Hengke ang sana musuh mani kabose devguru songrok eba saknu baba goshinerok bahake matani borok engge manno donggi baba phanung thon kaka narayan phanung thon ama songgatrama manai phanung thon agi acharai ajak devborma bo phanung thon aborok jotono tatal mangse asaksi borok matani borok hengke borok ni tomungo humble loyal eba ke koine ne kachang sak soimung nukjak khamon bile Robindro Debroma Goria mananya Heba lukurok bai puitu chajak yang kena borok tamung thamsi kajagai khok sitra bai ke kok saw aborok da babang kha aborok da matai manai kha aborok da matai tinini video ang te kok gabang salia norok nai tong nai rok comment khlai tam sanam muchung sadi tai video no chajak hangke share khlai redi jate video abo hai faltu rok ni aro thangi soginya ni bagai te joto lukurok nai sawi manani bagai te kaisa kok hangke norok ani whatsapp channel no follow khlai redi link ang description no tai comment pin khlai renai norok aro ketal ani video rok ni update rok manai tai ani channel no bo ketal hingke norok subscribe khlai nadi hambai